Biag ti tao. Ket ita, isagutmi kadakayo ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti tao. Hello, anak. Kumustakayon? Daddy, apay a nagkapsut ti bosesyo? Pasensiakan, anak. Ta inlimasko la ti nangsungbat iti cellphone-ko. Ha? Imbagak metten ti makagapu, anakko. Agunget ni Antim a Feli no makisaritaak kadakayo iti cellphone. Daddy. Yegmo man dayta a cellphone! Kastoy ti rumbeng iti dayta! Apay ngay nga impir-akmo metten ti cellphone-ko, Feli? Natangken ti ulom! Namin-ano nga imbagak a dimo kasarita iti cellphone diay anakmo iti ruar? Sorry. Isu ngamin ti immawag. Ket sungbatam met! Kasta ti rumbeng iti dayta a cellphone. Tapno awanen a pulos ti komunikasionyo iti anakmo iti daydi kabitmo. Parparitan la ketdi ti asawana a maaddaankayo iti komunikasion iti amayo, apok. Sabagay, naibagan ni Daddy ti maipapan iti dayta a banag, Lolo. Nagtalinaed ti gurana kadatayo, apok. Imbes a daydi koma laeng inayo ti guraenna. Saan, ta inramannata. Lolo. Addaytaka manen. Agsangitka manen, Leia. Nakaay-ay-ay la ngamin ti biagko, Lolo. Nasapa a pimmusay ti inak, santo pay la awan ti podertayo ti amak. Ala, saan a bale, ta addaak met a mangipatpateg kenka, apok. Agyamanak, Lolo. No awankayo, diak la ammo no ania ti nagtungtungpalak. Agyamanak, ta addakayo a timmakder kas ama ken inak, Lolo. Ipatpategkayo. Patpatgenka met, apo. Ha? Ania't masapulmo? Naimbag nga orasyo, Nana Feli, agmanoak. Ha? Ania't masapulmo, kunak? Mabalin kadi a kasarita ni Daddy, Nana? Awan ditoy balay. Diak ammo ti napananna. Mabalin kadi nga urayek laengen a sumangpet? Diak ammo ti napananna. Ha? Ha? Ni Daddy? Naglokokan, Ador? Apay a naguyekka? Agpakpakaasiak, Nana. Adda la koma napateg nga ibagami ken ni Daddy. Oh, makaammokayo iti biagyo! Anakko, paspasensiaamon ni Nanam a Feli. Maawatak, Daddy. Daddy, kayatkayo a makasarita? Pastrekam ta anakmo, Ador. Ditoy salas ti pagsaritaanyo, tapno mangngegko ti topikoyo. Ala, umayka, anakko. Sumrekka. Umadani ngaminen ti graduationko, Nana Feli. Ket no mabalin, ipakatak koma ni Daddy. Saanak a makisarsarita kenka. Agdengdengngegak laeng. Didak man iramraman iti saritaanyo? Ha? Daddy, namnamaenmi ngarud ti umayyo a. Dakayo ti kayatko a mangimartsa kaniak. Wen. Wen, anakko. Umayakto. Oh, agyamanak, Daddy. Namnamaenmi ti umayyo, ha? Awananka iti bain? Talaga nga imparupam kaniak ti kinapateg ti anakmo iti ruar. Aniaka kadi? Dinak la maawatan metten. Anakko daydiay. Ken maysa, awan ti rumbeng a pagimonam, ta nabayagen a natay ti inana. Siak laeng ti rumbeng nga ipategmo, gapu ta siak ti asawam, Ador. Feli, Nabayag a panawen nga impaidammo ti pammategko iti anakko. Isu nga itedmo koma metten ti wayawayak. Ita, ta dakkelen ni Lea. Saan a mabalin. Agyamanka ketdi a ta napakawanka gapu iti panangliputmo kaniak iti kallabes. Baket ken lakaytan. Husto koman ti pannidir. Ikkatem koman ti gura iti kaunggam. Ket palubosannak koma metten a mangsarungkar iti anakko. Sumagmamano laengen a tawen ti natda a panagbiagta. Awatem koman ti anakko. Pangaasim. Saan! Basta dika mapan inton graduationna. Ania? Awan met siguro ti makunana. Ta timmulongka met iti ginastosna a nagiskuela. Ania pay lat sapulenna? Feli, sabali latta met ti presensia a maipaayko kenkuana. Mamin-ano kadi nga ibagak kenka, Ador? A putdemon ti komunikasionyo iti anakmo. Intedmo met ti pagrebbengam kenkuana, ta dika nagsardeng a nangted iti suporta. Husto koma metten daydiay. Pangaasim koma met. Siak laeng ti pangibukbukam iti atension ken pammategmo. Ay-ayatenka unay, Ador. Diak kayat nga adda kabingayko iti panagayatmo. Siak koma laeng ti ipategmo. Ayan ngatan ni Daddy? Dimo namnamaen diay amam, Lea. Ha? Linapdan la ketdi ti asawana. Isu a dimo namnamaen ti iumayna. Agsaganaka ketdi, ta madamdama laeng, mangrugin ti programa. Lolo, nagsayaat ti saritaanmi. Ngem talaga gayam nga awan ti mataktakderan ni Daddy a saona. Saanmo a guraen ti amam, ta diay asawana ti manglaplapped kenkuana. Wen, ngem no talaga met la a napategak kenkuana, ilabannak nga anakna. Saan ket a paspasurot lattan iti asawana. Ala, baybay-amon, apo. Diay asawana ti addaan karbengan kenkuana. Isu a baybay-amon. Ket siak nga anakna, awan kadi karbengak kenkuana, Lolo? Ala, husto daytan. Iwaksim pay la iti panunotyo dayta. Ta kaaldawan ti graduationmo ita. Agragsakka ketdi. Ta natun-oyen ti arapaapmo, apo. Anti, sika met laeng ti marigrigatan iti kasta nga ar-aramidem. Pakaragsakak ti ar-aramidek, Eli? Naragsakka nga uray ammom nga adda met masaksakitan iti ar-aramidem? Laglagipem nga awan anakyo ken ni Uncle. Apay no ibilangmo metten kas pudpudno nga anakmo ti anakna iti ruar? Saan a mabalin, Eli. Dimo la ngamin ammo no kasano kasaem ti marikriknak ita. Nagsakit. Antigan. Ad-adda a masakitanka no pagtalinaedem ti gura iti kaunggam, Anti. Dawatem ti kaasi ti Dios, Anti. Ta isu ti mangwayawaya iti barukongmo. Mamakawanka koma. Ti Diosto pay ket mamakawan. Sikanto la ketdin a tao laeng ti saan. Wen, napakawanko idan. Ngem diakto pulos maawat wenno maipateg ti anakna. Apok, addan natalged a trabahom. Apay no makiasawakan? Kinapudnona, Lolo, addan nobiok, ket planomin ti agkallaysa. Aya, mala, nasayaat met. Ngem, yam-ammomto man kaniak ti nobiom, apok. Wen, Lolo. Talaga a kasta ti aramidek. Sige. Ayabamto ngarud ditoy balay tapno maam-ammok met, ta aglutoakto iti pagsasanguantayo. Ah, sika manen? Awan ti amam! Adda napananna! Nana, ania nga oras a sumangpet? Diak ammo. No adda ibagam, Siakon ti pangibagaam, ta ibagakto kenkuana. Umayko la koma ibaga nga agkasarkamin iti nobiok, Nana. Wen, Nana. Namnamaenminto ti iyuumayyo ken ni Daddy. Sige, sige. Ibagakto iti amam. Sige, mabalinmon ti pumanaw, ta adda pay aramidek. No dika umay, siak ti mapan, Feli. Awan ti mapan. Agawidta idiay probinsia inton bigat. Ania? Ngem kasano ti kasar? Awan bibiangko! Addaka man wenno awan iti daydiay a kasar, matuloy latta. Basta agawidta idiay probinsia. No ipilitmo ti dumar-ay, nasaysayaat la nga agsinatan, Ador! Ania? Oh, nasken a maipamuspusak ti amin tapno makadar-ayak iti kasar ti anakko. Kasla sabali ti panagurok ti asawak. Feli, agriingka. Feli, agriingka. Hoy, Feli! Ania ti mapaspasamak iti asawak? Ti nasayaat, itarayko a dagus idiay ospital. Kumusta ni Nana Feli, Daddy? Naispalen iti peggad. Isuna laeng ta naapektaran ti panagsaona. Ta paralisadon ti kagudua ti bagina, anakko. Makariingen. Feli, adda ni Leia. Sige, Daddy. Ta amangan no dina kayat ti kaaddak ditoy. Pumanawakon. Saanka pumanaw. Umayka laeng. Ha? Umayka ta adda ibagak kenka. Anak, umasidegka kenkuana. Wen, Daddy. Pakawanennak koma iti nagbasolak kenka. Pakawanennak, nagbalinak a nauyong. Dikay agsangit, Nana. Amangan no makapadakes kadakayo iti kasta. Pakawanennak koma. Dikay agdanag. Napakawankayon. Napategkayon kaniak. Ta asawanakayo ti amak. Dimo koma baybay-an ti amam, Juan. Feli, saanka pay a matay. Agbiagka pay iti napaut. Pakawanennak koma, Ador. Itedkon ti wayawayam, dika paritawen. Agyamanak, Feli. Agyamanak, Nana. Ket dikay madanagan, ibilangkayo kas pudpudno nga inak. Ket tumulongak nga mangasikaso kadakayo para iti patpatgek unay nga amak. Nagsayaatka nga anak. Ti ayat, itured ken ibturanna amin a banag. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.